Delta State, na him sun she sotey dem don care. God abeg o, abeg o. Na him the Delta group take go shout give EFCC for assistance for curbing oil theft. Dem say biko, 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 ogeneme biko, make una come help us for this oil theft. This one happen as the Delta group president visit the EFCC oga dem wey dem dey. Dem say, you know say EFCC na one of the old hands wey fit help us to fight the oil theft wey dey spoil Niger Delta, not just Niger Delta but Nigeria as a whole, because this oil thiefing, thief, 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 catch am, catch am wey dey go on for that area, e don cause Nigeria many setback. E come dey appeal for EFCC as agba hand, agba baller dem wey sabi catch things wey lost as economic and financial crime people, say make dem come put hand to fight this oil theft, say e go really go far if their hand dey the matter. Na EFCC sef talk say make dem no worry, say dem sef know their work as per this catching of thief, and dem go follow because say dem don beg dem, dem go follow fight am till a full stop, according to Beke. Na talk something na. It's an among God o. Among God. See, this EFCC matter. I no know whether I dey correct, but e get one time wey EFCC catch EFCC oga. EFCC catch EFCC oga. Are you joking with me? E be like when dem say police arrest Kai. Now, there was an EFCC head that was caught for criminal activity one time. So the thing is, the people that are supposed to help us apprehend thieves. Thieves. If inside those same persons, make dem check the check themselves. You can't give what you don't have. Because when I see this thing, I no truly understand am though. Okay. Because every time oil theft, oil theft, oil thief, oil thief. You know why e be like that? Everybody for this country na thief. Olè everybody. Everybody. Ẹni tí ilẹ̀ bá mọ́ ni gàrà wò. You chop, you no know other people chop. So boys dey para. Ìyàwó ni babaláwo. You understand? Boys dey para. So these people now, they go call EFCC. So make dem come join hand, dey catch them. People wey una dey go call sef go. E clear. I no understand. Na the thing be that na. Because of the in-liberty, abi if there's any English like that given to us to. Because I don dey one time, that time say EFCC dey reign well well. EFCC dey reign. Now they don even cool. They don cool. You know say we youth now, nowadays youth, we just keep quiet, just fold hand, because the way e be, they say you talk, you die. You no talk, you die. Let's talk and die. Na before, because nobody wan lost their life now. You understand? Everybody value life now. Value life because of wetin happen for toll gate then. Everybody value life now, because normally, the way things dey be now, we for don come outside, dey shout. Yes. Shey get? E don choke. E don choke. So EFCC come my area, come arrest one guy. Arrest the guy finish. Say, "Let's go, let's go, let's go to the office, let's go to the office." Na road. Dem settle. Na road dem settle. The boy return. Na office be that. You understand? So e dey go dey call EFCC, make EFCC come put mouth for this matter. Make dem first check themselves. That's your opinion.